tahono gedededa manganda ita. Hia faluka ani we boada de zo aya ita Yesu Keriso, bafa omasi lo walangi ama, bafa awe sagehe hani amuni hiato. Taromani lo walangi sito bali berehuhu ke da baminggu maakhe, teala ia mori bazura duria somu sodede, ni suraluka faza feledelu, ngawazi sara irugi zilima. Luka faza feledelu ngawazi sara irugi zilima imaneli niya. Baso sa meloda la ombaka keniam banua Galilea ande ni faruka bila todo zumange ande khera ba ite malira imane khera ada mi baye buah horem banua Galilea ande moroi bahorem banua Galilea be fefu menogena ira da tenga da wa kemi na leni falalini gera era misa ba oisi manewa ateki komidania. Masih pelewalu ande nilanga malige ande baziloa simate bada ada mi bai ebu azalara moroi bazala ni habe fefu banua Yerusalema tenga da wa kemi na lemi falalini gera era misa ba oisi manewa ateki komidania irugi da mangandra ita. Sau hagelo daru maliu sino otehege mabaso bazi maekhe ade Yehova amalo balangima bazi maifute edena ma erenusi hada ia sito bali eluaha badaro malime ade sito bali famaha ema sito bali fangaroma baba mati bakhe ade ma ande ia gededema fahono dra aga moroi baba abelege hau ia seuraka dra aga famorefi moroi badaro malime ade badai Keriso Yesu mangandega yaduku. Shalom. Irama ina ni omasi baka Keriso Yesu. So sambua behede sasese tarongorongo bagetefena. Bahkan behede adegi fataria nasa terongo baginete iada. Hayo behede dawa maina. Lefege na lehor. Lefege na lehor. Na tahau geta fahela badede da behede ade, maka tola tafo eluaha ia vangumae. Fefu ngawale wa makau, fege fa agudede fa nadraiga fa atau sasa bahkan fa amate, zalua baba auri zisa mesana, ifo dane ia berengawale horeng sinu ifan. Elohania ira ama ina semakin oya hore tafaluma, semakin oya mo amuatada mafangrangeda silufaudu badedelo walani, maka semakin ato semakin oya gei wanan raigo fa abudede bahkan fa amate zangon rasi fa abrita. Pemahaman dae maka percayaan dae la anu gaya ira niha Yahudi bagetefuna. Faduhu dadera wa fefu wa abudada sigana niha bageteda secara khusus bagamau du daromani lo walangi ade fa amate sila sehi fa amate sila mudena dena tefo dane ia berhore sinola falua tanfuna mubana. Anda pada romali ande ibe ezito bali fanegus sekaligus ibotohi bagadera zo ayeta Yesu Keriso bagatefena vafefu hadia ia zalua ade tibai tawa ewangumae berhor te aita fodane ia wangumae berengawale mo amuata berengawale hore sino ifalua baba odinia hani hapia. Hana ira ama ina. Bada edanya ibotohi heda taromali ade. Wa ternyata salua ade no amai dulawa negu ia. Mafa mangela mafa mati ia bani hafefu. Dan sekaligus itu bali gei. Fogauni ya ira. Ena itubu ahat ira
bah Yesu Keriso. Andre ubezi to balitay badahoro malilo malangi andre iwae fogaun ni. Taro badaro malilo malangi andre ibotohi badode ni Yahudi. Zoaya ya ita Yesu Keriso dengan menanggapi dua kejadian, dua peristiwa. Salua saheli-heli dada baga tefena, sino ifai haga badaro mali adea ia da sifofena. Faamate ni Galilaya berewa makau razovilato baga tefena ketika la ohe zumange banomo bangan haga nilau razovilato ila amaina ibunu niha beberapa badoni hasimate ada kemudian i oruduga ifaruka bazumange ada ni ohera banomo bangan. Peristiwa yang kedua ya ia da faamate si felewalu niha ba atho nilangege malige baziloa. Daeri oguna Yesu Keriso sito bali maido hera bawa ngahate badedera ma bawa motohi badedera wa fa makau fa amate ma kecelakaan zalua bawa aurini hahaniha iya te bai tawa ewangumae berengawale hore sino ifalua tanefena soai. Hizai salwa andre ufuli wa sito bali fanego mazui famangela mabamati sekaligus sito bali fogauni ya ira ena la ohege ni fotei masohera ni fotei fanehi gedede famareso fangera-ngera tanefena lobalani. Sito bali fanehi gededera bawa nga azehi faurira, bawa nga azehi tedera, bawa nga azehi buah-buara tanefena zoaya. Sehingga ira ama ina aheta ira dania ni moroi bani fotei ba atekiko ada. Faluha ira ni fotei famalalini ira-ira. Anroba iwa da sito bali tuho badarumali ade imane mi falalini gera erami fabei tekiko ane mi falalini gera erami fabei tekiko anisara rei hore bafododongo vanego rei hore bafododongo vanego. Irama ina ni omasi eba ke Keriso Yesu. Ada ya zito bali ohita dada. Ni hadraga niya sibay ke badaromali ada ya iya da ena soni fotei famalalini era-era bawa auri ni Yahudi bagetefuna. Sehingga teheta ira moroi bawa atekiko. Famalalini era-era ni wa enia badaea ia da ena larai hora anda bala fododongo zito bali faneku hera. Hora mani fotei hora ira ama ina ya ia da fefu hadia ia vo amuatada sile faudu badede zoai. Dalam bahasa Alkitab, la artikan ia sebagai sesuatu yang meleset dari target. Sesuatu yang meleset dari sasaran, eluahania. Si pepu hadaya zile faudu, bazinomu tatugui. Lepasi ia, moroi badane-dane nia. Arau moroi bazinomu tatugui, da eni fotei, hor. Arau faihu moroi bazino to bali ama hoita luana. Itulah dosa Bapak Ibu. Ni hasino aboto badadeng basa mati ke Yesu Keriso. So keniawa mosidruhuga bawa nga iange tulak bawa aurinia. Irai nga vale hore mafo amuata sile paudu badade soai. Iheta ia maiheta badadenia wama toto abonia niha. Iheta badadenia wo
raiga sila sehi banabanian niha. Iheta ia moroi badadoma wanguhuku abanian niha. I ogorofi fefu hada yani fotoi sila sehi. Ya. Bahkan zabula penting adalah ifododomo zito bali fanegu bai ame ege tedenia wa mangilama. Ira ama ina ni omasyo baka keriso Yesu. Hada ia zito bali fanegu mafa mangilama hedaya ita ni hasamati bagi natu ya. Ya ia na fataria guna ita ngawale wa makau. Ya ia na fataria guna ita wa abu dede folohi batana beenia maafefu. Sohe dani fotoi faneke gedede famare so ngera tanu fana lobalan. Heso ayah. Hadiah gohite dedeu bazino alwa ade bawa auri. Hadiah so ambetan rao Yehova. Baba malua so masidra uge. Dengan sohenia zimanita amanya. Sohenia mamare so tede faneke gedenia. Maka timbul hanya ni fotoi niat ma ohite dede baba mohoni faal. So hanya gohite dede baba mohoni faauri baba mohoni buah-buah baba mohoni fangerang-ngerania ina itugu sehi ina itugu faudu badade zo aya ita Yesu Keriso. Sehingga ira ama ina. Dengan begitu, maka itola ihalagang itula imane. Fefu ngawale hora, fefu ngawale wo amuata, farange sila faudu sila omasi badadelo walani, urai furigu, u ondrasi lo walani, u falalini gera eragu ena aheta da omoroi, baba atekiko. Dua, imane tuho, mi falalini gera erami fabai tekiko ami dua. Ondasi amati batema iya. Ondasi amati batema iya. Ira ama ina ni omasio bakal kereso Yesu. Famalalini era sedena ihan rega keda badaro malino walani andai. Tenga hasekedar tarai furi hor. Tenga hasebatas tabohoni wa aurida tanefena lo walani. Tetapi lebih daripada itu iwa eheda ina soheda ni fotoi fangonrasi so ni fotoi famati baso ni fotoi fanemae ya ia bawa aurita so fangonrasi ira ama ina eluhania le aitu ia babu angarafili zo aya le aitu ia babe ama amai tanafana zo aya bangawala hada ezi falu khaya ia baba aurinia hefa abu dede bahefa umuso dede hasambale ituna tuna tanafana lobalani baba ngandenia le fare ia baba malua somasi zo aya le fare ia babe ama amai baga ngomulo azamati ilulu boto ilulu fa auri ilulu ginatania baba malua fasumangeta helobalani. Ito huga na sa iwa ena usoni fotoi famati. Ya. Tinga hasekedar may tamana baba riabu sabaza mati. Tinga hasekedar mana may tata onra-onrasi lobalani baba ngandro. Tetapi baba ngonrasi daya ia ira ama ina iwa ubada ena uso ni fotoi famati. Sohda wa afaduku dede wa Yesu Keriso dito balidane dane bawa orida ade. Ha Yesu Keriso dito balidane dane sito lama me ekeda fangorifi. Aboto badadeda wa fa orida ade. Nosi otara Yesu Keriso. Maka sohda dewa mati. Wafangurifi bawa oridade hasambala da ezitola mamea ia Yesu Keriso. So mane ma agay iluhania tate ma ia gay tededa tate ma ia gay bawa orida wala fangurifi badana baani beeba niham bayro de Yesu Keriso ada.
Iluahanya ira ama ina. Ta odasi ia sipo pemati. Bata tema ia gi bawa aurida. Ia ita neha samati. Ira ama ina ni umasyo bahag keriso Yesu. Ketika no soheda dae. Ya. No soheda ni fotei fangundasi. No soheda ni fotei famati. No soheda ni fotei fanema Yesu keriso bawa aurida. Bano tahal digange tula batarai furi hore. Tabohoni ba aurida. Tafudodomo banego ba famangilama si otarai ia. Maka hadia iwa ibada udania. Iheta ita moroi baba ate kiko. Ba iohe ita baba auri sila itu. Dimana bada romali ama ina. Samesa lesatule bagulidana no ahori mama hora. Ya. Anda no sinangia te hukum na ita ya ita liha bagulidana ade. No sinangia te fakau ita mena berngawal horda anda sino tafalua silo pau du bazomasi lo walangi hizai. Berwa omasi lo walangi hedaya ita samati hedaya ita nihagulidana ibe ezito bali inata heda ena tahal heda malalini era-era tahal heda wamohoni fangera-ngera famohoni fa aure famohoni tede irege dania tola tafuli ita baba ngulemba Yesu keriso baba malua somasi ya ia baba orita haiwa mi falalini gera erani fabai tekiko data falalini gera erada era amaina data bohong ni ba aurida ta bohong ni ba ngerada ta bohong ni bo amuatada ta fauduga bazomasi mo walani ena odania sanema odreta fangorifi ada ita si otarai zo ayaya ita Yesu keriso ya itolo ita badaromani lo walangi ade baya tobali gai fangabeleda gasa-gasa ve asoda bagulidano manganda ita. So hagala taromalius ni parang magakara so aya no am benda aga baba mo iluaha bano am benda aga baba maluaya iya anda dama anda ge haw ni amoni to huga mamaha ya aga ba fanga bele ya aga baba malua baba ngorifai ge ya iya balalaba aure baday manu mangada mangalulu dedema yadko